Bonswar e byenveni pour swiv News Extra pour ozordi. Dan progranm ozordi, nou vwar Komisyon Lenformasyon ki koz lo akse a lenformasyon, LWMA pe konmans aste boutey an ver byento, e Minister Lasante i kontinyen ankouraz bann lorganizasyon pour vin donn disan. Mon konmans avek sa size akse a lenformasyon. Bann antite ki ganny en bout ouswa en bidze an antye avek gouvernman, i annan ziska lannen prosenn pour zot donn lenformasyon lo zot fonksyonnman e travay dan domenn piblik. Komisyon Lenformasyon in donn sa notis pibliye dan Gazet Ofisyel an akor avek seksyon 5 lalwa an se ki konsern akse a lenformasyon. Lanfaz pe ganny mete lo litilizasyon teknolozi. Manm piblik petet ti'n remarke ki en SI ti ganny pase dan Gazet lo proactive disclosure, ki ti dir ki tou bann public bodies i bezwen devwale son lenformasyon ki annan in public interest and in the spirit of open government via their public access website. So ler nou pe koz proactive disclosure vis-à-vis the Information Commission and the 2018 Access to Information Act, i en konsep tre senp, i en term tre senp, ki zis vedir ki public bodies, sa bann lenformasyon ki zot pe prodwi, ki zot pe servi toulezour dan zot louvraz, zot en pe aktiv pour zot devwale volonterman lo zot public website, olye ki espere pour manm piblik vin kot zot, vin demann sa lenformasyon. Bann kalite lenformasyon nou pe koze, i bann lenformasyon ki ganny servi touletan. Bann tip parey, si i annan bann polisi ki lorganizasyon, bann public bodies pe servi dan zot everyday work, ki afekte manm piblik, pour devwale, pour met lo zot website. Si i annan, par egzanp, staff directory, kote dimoun i kapab ale, dan ki departman pour zot ganny lenformasyon, nou annan en information officer dan sak public body, pour zot met non sa bann dimoun, apre zot nimero kontak, pour dimoun konnen kote pour ale. Leres kalite lenformasyon nou pe koz lo la, petet en annual general meeting minutes, AGM meeting minutes, i ganny mete, olye ki dimoun espere, par egzanp, si ozordi mon anvi konn meeting minutes 2018. Mon bezwen desann Victoria, mon bezwen al kot Registrar's Office, park, ale, fer request, e esper en semenn apre, retournen pour mon ganny sa lenformasyon. Me la, lo sa SI ki'n pase, ki nou dir, please put it on the public website, ou kapab ganny sa lenformasyon imedyatman. Lenformasyon parey annual reports, lenformasyon parey public spending, lo bidze. Ki sa zot in bidzete financially, ki sa zot in depanse, ki kalite kontra zot in donnen. Sa kontra, ki kriter zot in servi pour donn sa kontra, ki valer avek lekel. I annan serten kalite lenformasyon ki bann public bodies osi servi, zot travay lo la. Findings, bann reports, bann surveys, bann environmental impact assessment reports. Tousala ki toulezour, every day in the work spirit, i ganny prodwi, ki i devret met lo sa zot website. Mon anvi eklersi ki en kantite lorganizasyon, public bodies, i already pe fer sa. Petet zot pe fer sa via en hard copy, petet zot pe release en policy lo zot website, petet zot annan en notice zot bann surveys or whatever, dan Nation, dan newspaper. Ki en pe diferan sa lannen, i la i vin mandatwar ki tou public bodies i standardize sa apros, ki nou pe servi sa digital and e-governance feature and technology upgrades pour nou ariv en landrwa ki en pe profesyonnel, standardize, i cost effective, i time effective, i kapab implemented in mass, e i pou ed tou dimoun. E ziska prezan, eski tou bann antite gouvernman, piblik, pe i an konformite avek this section, meaning pour fer met tou bann lenformasyon a laporte piblik? Wi. Sa lalwa, ler ti ganny pase 2018, i ti annan en seksyon anba sa, seksyon 5, ki dir ki tou bann public bodies fodre proactively disclose zot lenformasyon, epi i ti demontre osi dan sa lalwa ki kalite tip bann kategori lenformasyon. Nou war ki sa i pa consistent. Serten lorganizasyon, bann public body ki petet i annan plis resours, resours imen oubyen resours finansyel, oubyen i annan sa lespri ouver, progressive, zot kapab fer en pe pli bon konmsi travay lo la. Serten lorganizasyon, petet zot napa sa sitan sa kalite kapasite, petet even understanding. So nou annan sa inconsistency. Ki nou ti anvi, ler nou'n travay lo sa SI, nou'n travay sa SI avek the AG's Office e Minister pour Lenformasyon, VP Afif, in siny sa to come into effect. Nou ti pe mazin en practical approach, ki mannyer nou kapab anmenn bon sanzman ki pou ed tou dimoun. E ki mannyer nou kapab monitor li in a positive way. Pa pour nou vini pour sey donn deterrence or punitive damage, me sey rod en fason ki nou pe all kontribye dan en progressive way. So, ki sa lapros ki zot in adopte? Sa lapros ki nou'n adopte i via technology. Technology is at the heart of this SI, public website, nou'n met lanfaz lo la. Lepase petet nou'n fer kantite keksoz, parey mon dir, dan hard copy, ou bezwen desann al rod en hard copy si ou bezwen standardized format. Oubyen si ou anvi en lenformasyon, i la, me selman ou bezwen al desann, al rode, al request. So la, sa at the heart of it i technology. Nou konnen nou'n fek pas dan le 8 Mars, International Women's Day, the theme was digital. Ler nou pe koz teknolozi, le 28 Septanm 2022, nou'n selebre nou Universal Access to Information Day. The theme was Artificial Intelligence and E-Governance. So, i enportan ki nou konmans konmsi met lanfaz lo la e nou devlop sa pour byennet tou dimoun dan pei. Zot in donn en dele letan bann antite pour zot fer sir ki tou zot bann lenformasyon ganny pibliye? Ler nou'n design sa SI, nou'n release li la byen boner an Fevriye 2023, e tou bann public bodies i annan ziska 2024, komansman 2024, pour sa i ganny enplimante. So, tou public bodies i annan zot en bon pe letan, nou pe koz 9 a 10 mwan pour zot diskite, pour information officers, nou fek annan en Convention of Information Officers le 1er Mars ki nou'n byen eksplik sa proactive disclosure, zot kapab pran sa bann findings al share zot lorganizasyon. Lorganizasyon, si zot vwar zot bezwen en pe letan pour zot konpran, zot kapab vin koz avek nou, nou kapab ede dan nou fason. Si zot vwar ki zot bezwen petet bidze pour lannen prosen, en pe enn de outsourcing, akoz pa tou dimoun ki annan IT department. Zot annan ase letan pour zot pran sa 10 mwan la ki in hand, pour zot konmans mazin lo la, come 2024, nou tou nou'n progres en pe. Petet ki tip ki'n arive ant 2018 ziska prezan when it comes to disclosing information, okenn travay ki zot ti pe fer, petet avek sa bann antite ki annan en pe challenges, e petet ki bann difikilte kekfwa ki zot in rankontre, serten sa bann antite in rankontre ki pa'n permet zot kapab disclose bann lenformasyon ziska la. Ler nou pe koz 2018 ziska la, i annan enn de kalite reporting ki bann public bodies, bann information officers, bann heads of information holders i fer avek nou. E sa i via seksyon 54, ki en statistical report. Sa statistical report, nou kolekte bann lenformasyon, par egzanp, ki kantite request en lorganizasyon in gannyen. ki kantite request pour personal information en lorganizasyon in gannyen, ki kantite request in ganny refize, an full oubyen an par. Ki kantite request in bezwen extension. Par egzanp, en information officer i ganny 21 zour pour li, ler en manm piblik i vin kot li, i ekri kot li, i dir li, mon anvi en tel lenformasyon, 21 zour. Apre, i annan en additional 14 zour, so 35 zour dan lalwa, pour li donn lenformasyon. So sa bann statistics i donn nou en good indication lo ki pe marse dan lorganizasyon, kote the strong points are, kote weaknesses are, kote nou bezwen improve lo la. Sa lannen ler sa SI in ganny pase, e 2024, in addition to the statistical report, nou pou ganny en report la ki pou release en pe pli insight lo ki kategori lenformasyon sa public body i pe release to the public. Nou annan en standard list ki'n ganny mete anba seksyon 5 avek lalwa. Nou kapab monitor akoz en serten lorganizasyon pe donn tou lenformasyon, me petet en lot i pe ganny difikilte, e nou kapab konpran sa bann different types of compliance issues ki annan, ki nou bezwen petet travay en pe lo la. Wi, sa ki mon okouran, se ki DICT ti pe travay avek tou lorganizasyon pour ed zot set up zot website, pour fasilit sa seksyon. Ki'n arive ki ozordi ankor still annan bann serten lorganizasyon ki petet napa website e ki lenformasyon pa ankor ariv dan laporte dimoun? Nou, at the Information Commission, nou believe dan kolaborasyon. E lannen pase, 2022, nou'n kolabore avek DICT, espesyalman PS Shopi in vin vizit nou, nou'n annan sa konversasyon avek li pour nou sey konpran kisisa nou kapab fer pour travay ansanm, pour nou anmenn sa, pour nou annan improvements. Lo kote DICT, i annan en government portal ki already there. Selman, individual organizations, tou bann public bodies, zot annan sa responsabilite pour zot particular website. Si zot anvi devlope, ki zot anvi mete lo la, DICT pa monitor. Si sa lorganizasyon i al kot DICT, i demann led, mon anvi en tel, en tel, en tel, petet zot ava ganny sa led, ki mannyer pour kapab fer sa. Selman by and large, i onus sa public body pour li konpran ki mon annan serten sistenm, mon annan serten prosedir, mon annan serten technological upgrades mon anvi fer. Ki mannyer mon pou regarde with DICT, with mon prop kapasite ki mon annan, ki mannyer mon kapab outsource, ki mannyer mon pou fer pour find bann alternative solutions ki mars byen, ki relevan pour mwan. So, apre 2024, si bann antite zot still pa kree zot website, zot pa disclose sa bann lenformasyon proactively, ki pou arive avek zot? 2024, nou bi i pour deroul sa e fer sir ki tou dimoun i konmanse. Nou pa ekspekte ki tou dimoun pou 100%, akoz sanzman i pran letan. De nou kote, nou annan sa komitman pour ed dimoun. Si zot bezwen sa capacity building, si zot bezwen sa letan pour koz avek zot, pour sey find sa solutions. 2024 pou en piloting pour nou. Nou pou regarde ki mannyer lorganizasyon i annan sa mindset en pe ouver, en pe progressive, en pe profesyonnel, ki mannyer zot anvi devlop sa. E petet i annan serten lorganizasyon ki ler nou al travay ansanm, nou war ki petet zot en pe rigid, konnen. Pour nou 2024, nou pou regard sa konman en piloting, and at the end of it, parey ler ou annan tou bann lessons learned, nou annan serten rekomandasyon ki 2025 nou pou travay lo la pour regarde ki mannyer nou kapab amelyore. An se moman la, selman nou pa pe panse pour donn dimoun okenn fine, okenn lofans. Nou pe mazin sa dan en more positive approach. Me selman, i pou fer 5 an sa lannen ki sa lalwa i an fors. Pour mwan, apre 5 an, eski i oke pour dir ki i oke pour dimoun pa pe pibliye, i oke pour nou donn ou ankor letan, konmsi kot en travay ki ti'n sipoze fini fer akoz lalwa deza ti met serten limit, dele letan ki i annan serten keksoz bezwen ganny fer. 5 an i en bon pe letan. Sa Access to Information Act, i annan en kantite seksyon, en kantite demann. Lorganizasyon ki petet premye fwa zot pe konmans fer sa kalite louvraz. Par egzanp, mon pe koz lo bann pli pti lorganizasyon, bann lasosyasyon. Vreman, zot petet napa sa kapasite. E osi kote kot nou, nou bezwen annan sa lespri ouver pour nou regarde kote nou anvi met lanfaz. Eski nou pou met lanfaz, proactive disclosure i en ongoing process. Kote kot nou, nou met lanfaz lo petet dimoun ki pe kas lalwa dan en pli significant way. I annan bad lentansyon pour li pa donn lenformasyon, kasyet lenformasyon, detri lenformasyon. E sa i ongoing. Toulezan nou ganny bann appeal cases. Commissioners la, either nou mediate, nou negotiate, oubyen nou al undertake an investigation pour nou regard sa bann ka pli grav e nou focus lo la, pour fer sir ki tou dimoun ki anvi son lenformasyon i ganny donnen. So, i en balans, mon krwar, en serten fason, parey nou kot Information Commission, nou en small team, right? I depan kote nou anvi met nou resours pour annan pli bon lenpak. Kote ler dimoun i vreman bezwen led, i annan sa appeal, i vin kot nou, nou travay deswit lo la. We're very hands-on, nou for lo la. Akoz nou konnen napa lezot landrwa kot zot pou ale pour fer sa appeal. So nou pran sa seryezman. Lo kote proactive disclosure, which is good business practice, i devret ganny fer, nou bezwen travay dan en laliny profesyonnel. Selman i en softer approach, nou pa kapab regard tou bann louvraz dan the 2018 Access to Information dan menm fason. En pe bann sitiasyon i en pe pli grav ki nou vreman nou serye, nou met lanfaz. En pe sa bann lalwa, nou bezwen annan flexibility and understanding pour travay avek lezot dimoun. Akoz ki bann federasyon, sirtou bann federasyon sportif, i osi enkli dan lalis bann public bodies, antite gouvernman? Once ou pe ganny larzan avek gouvernman, even en 0 sou, ou pou bezwen rann kont, e sa lalwa anba Schedule 2 of Access Lenformasyon, i fer provizyon pour fer zot osi ensure ki zot pe rann kont, la transparans, accountability, e la zot bezwen nominate en information officer. Savedir pa tou federasyon ki tonm ladan. Non. Serten ki ki ganny sa funding avek gouvernman. Ok. Me selman i pa met zot an dezavantaz avek bann pli gran antite ki zot annan plis resours pour zot aplik sa lalwa. Parey bann federasyon pou annan website. So, sa dimoun, eski pou annan letan, sa dimoun pou annan letan pour fer tou sa travay? That's why we are a bit flexible with this. Nou, ler nou gade, nou gade dan en capacity building approach rather than a punitive approach, a deterrent approach. Nou kote kot nou Information Commission, nou en small team. Nou annan apepre six staff in the secretariat. Nou napa en comms officer, communications officer, nou napa en IT officer. En kantite louvraz ki nou fer, nou fer nou prop, nou fer volonterman, me selman nou annan sa mindset, sa progressive mindset, nou annan sa energy ki nou konnen i en keksoz profesyonnel. Si ou en federasyon, kanmenm ou en federasyon, en sports federasyon, en pe pti. A minimum, ou annan manm ki part of sa federasyon e ki zot devret serten lenformasyon parey si zot in mank AGM oubyen zot anvi get AGM meeting minutes. I ase fasil ozordi pour annan en pti website ki pa konplike, ki pa kout en kantite, pour ou en fwa lannen, within 30 days of sa i ganny release pour ou met lo website, pour ou release en lalis ou bann manm. Bann pti keksoz koumsa, i ase fasil pour zot. Enn de keksoz lo zot aktivite, enn de keksoz lo zot bidze, ki mannyer zot pe servi zot larzan. So, i pa en keksoz tro difisil, en keksoz ki en kantite dimoun already zot pe servi dan zot travay. It's just a matter of putting it out there pour tou manm piblik kapab access li si zot anvi, si bezwen, si neseser pour zot. E ki mannyer zot pe imazin fer zot bann monitoring? Monitoring, nou annan nou en analis e auditor depi 2022, en zenn dimoun byen enerzik, e nou annan en records officer, nou annan en CEO, e parey nou'n konmans fer bann auditing lo compliance lalwa lannen pase, 10 a 15 bann lorganizasyon, menm nou pou pran en sampling, petet nou pa pou kapab fer 130 avek en dimoun oubyen de dimoun, nou a fer en sampling, nou ava regarde, oubyen si manm piblik i vini konplent, i dir, konnen, mon pe eseye en bon pe letan, mon pe koze, selman nou pa ganny sa, eski ou kapab regard ladan, nou kapab osi travay dan sa fason, mon krwar. Liniversite Sesel pe al fer en proze lo problenm tranzisyon langaz dan lekol. Sa i akoz bokou zanfan Seselwa i rankontre problenm ler zot pe aprann servi zot langaz maternel, sirtou letan zot bezwen aprann dan en lot langaz, ki sirtou Angle. E rezilta problenm i se ki etidyan pa perform byen, zot pa konpran ki pe arive e zot pa kapab swiv leson. Liniversite Sesel i krwar ki rod mannyer pour siport sitiasyon langaz i enn bann lakle ki kapab kas sa baryer. Proze ki nou pe al fer, nou pe travay ansanm avek Tanzania ek Zanzibar. Diferan pei, parey Sesel, zot eksperyans problenm ler marmay konmans aprann dan zot langaz maternel, apre zot sanze pour aprann lekol an Angle, par egzanp. E i annan en proze ki pe fer en pti envestigasyon lo sa problenm. Wi. Petet en pti pe akoz. I annan bokou resers ki donn lendikasyon ki sitiasyon langaz i enn bann pli gran kestyon ki son rezilta se ki marmay i underperform. I annan bokou problenm ki zot dir learning poverty, savedir marmay pa kapab konpran sa ki pe arive lekol, pa kapab swiv sa ki bann mis pe fer, pe dir. E byensir sa i rezilta se ki ou ganny en popilasyon ki mal edike, ou ki pe ganny sa ledikasyon ki sipoze gannyen. Alor, nou, nou krwar ki sitiasyon langaz i en bann lakle ki kekfwa pou ouver sa laport ledikasyon pour tou dimoun, akoz sa ki enteresan. E nou pa pe fer sa proze pour nou sanz keksoz, me plito rod mannyer pour nou siport bann ansenyan ek bann etidyan dan kestyon langaz. Petet en pti pe pour zot dekouver en pe sa bann rezilta, parey ou pe dir mwan, ki zot in fer? Well, nou ti fer bokou resers isi avan sa proze. Nou ti fer, par egzanp, dan social studies, nou ti fer bann legzersis ki bann marmay ti fer, zot ti ganny sans pour zot reponn bann kestyon legzamen an Angle ouswa an Kreol konsernan size lapes. E nou ti war pour dir marmay konmsi zot bokou pli for ler zot, well, donn zot konesans an Kreol, en size ki lokal, parey lapes. Alor, sa nou'n fini fer depi avan. Osi nou'n fer bann resers konsernan latitid langaz ek bann ansenyan e nou dekouver ki bann ansenyan an zeneral i negativ servi Kreol dan laklas. Savedir sa nou'n fini fer, me la nou anvi get plis an avan, devlop bann metod, bann sistenm ki nou kapab konmsi entrodwir en sistenm sipor pour ansenyan ek marmay. Me nou pa pou zis konmsi envit sa sistenm san travay ansanm avek bann ansenyan lekol. Savedir bokou sa proze i konsern obzerv sa ki arive dan laklas, e koz ek bann ansenyan, koz osi ek bann etidyan ki zot leksperyans, apre nou a gete ki mannyer sa nou kapab devlop en sistenm ki tou dimoun konmsi i par ladan. Petet en pti pe dan zot resers, kwa ki'n fer ki langaz Angle prezan i tant pour, ler ou gete, pe al plis ki Kreol? Si ou get istorikman, konmsi Angle toultan ti annan en rol for Sesel, akoz ti en koloni Angle, anfen. E lekol, si ou get li dan lepase, tou keksoz ti an Angle. Aprezan, Kreol in ganny entrodwir a en serten lepok, me la konmsi konmans, ki mon kapab dir, in perdi son valer en pti gin. Mon krwar sa i en rezilta osi bann sistenm globalization, savedir konmsi annan gran, gran mouvman enternasyonal ki plis keksoz pe ganny fer an Angle. E sa kekfwa konmsi dimoun i krwar ki Kreol pou enterfer ek marmay aprann Angle. Me selman, si ou get resers byen, ou gete ki en langaz i siport lot. Savedir, akoz ou bon lo Kreol oubyen ou servi Kreol, pa vedir ou pa pou kapab servi Angle. Akoz sa de, konmsi, dan sistenm lengwistik, dan lespri, konmsi enn i siport lot. Zot pe travay avek pei Tanzania, avek Zanzibar, petet akoz sa de pei? Nou pe get sistenm tranzisyon dan diferan konteks. Zanzibar, zot fer tranzisyon dan senkyenm ziska sizyenm. E Tanzania mainland, zot fer tranzisyon dan S3. Savedir nou pe gete en pti gin ki sa diferan sistenm, zot lavantaz, dezavantaz, ki problenm bann etidyan, bann ansenyan i rankontre, e koumsa nou kapab fer en konparezon diferan sistenm, e gete, e kekfwa konmsi rod bann model ki adapte pour diferan konteks. Nou pa pe vreman rod sanzman, nou aksepte ki Angle i annan son rol dan ledikasyon, ki leson i pou la an Angle. Sa ki nou pe fer, sa ki nou pe eseye dan sa trwa konteks, se rod en sistenm sipor olye en sistenm sanzman. Ya. Me sa bann sistenm sipor pou diferan, depan dan ki sistenm ou ete. Me enteresan travay avek lezot dimoun ki i annan diferan leksperyans osi. Ki bann pwen ki bann partisipan in fer sorti lo kote, parey bann ki la dan lekol, lo kote sa de langaz? Nou pa ankor fer sa bann resers, me dan lepase, parey mon ti dir avan, sa bann resers ki nou fer, se an zeneral, ansenyan i vreman negatif. An zeneral osi nou ti fer en survey konsernan etidyan, bann marmay lekol, ki zot latitid sa trwa langaz, Angle, Franse, Kreol. E an zeneral, tou bann marmay lekol, konmansman P1 ziska S3, zot ti vreman kontan Kreol pour koze. Me latitid ekri e lir an Kreol i desann ler zot antre dan segonder. Savedir bann marmay primer, zot kontan zot Kreol osi, ekri Kreol, lir Kreol, selman ler zot antre dan segonder, sa i nepli popiler. Me i lozik akoz dan segonder ou pa servi Kreol ditou. Konman size i nepli la. Alor, i lozik ki marmay konmsi i krwar zis Angle ki annan valer. I pa vreman en refleksyon marmay, i plis en refleksyon sa sistenm ki mannyer i ete ozordi, mon krwar. Lo kote mindset bann paran, petet ki rol zot? Bann paran, zot anvi sa ki pli byen pour zot zanfan, sa i lozik. E si ou get sistenm ki mannyer i ete, bann sistenm IGCSE, tousala i an Angle, legzamen an Angle, i ganny marke, mon krwar Cambridge, ki zot marke an deor. E byensir, paran i konsernen pour zot marmay, konmsi vreman koz sa bon Angle ki fodre dan sa legzamen. Me anmenmtan osi, si ou pe get konnesans en size parey biyolozi, i annan ta keksoz ki ou bezwen konpran, e OK, ou servi Angle, selman Angle pa primer, sa ki primer, se bann keksoz ki ou konnen. E mon krwar ki ou kapab aprann keksoz an Kreol, apre tradwir an Angle osi. Me ou bezwen respe ki nou bezwen fer en fason pour siport marmay, pour zot vreman konpran sa ki pe arive lekol. Pa zis konsantre lo Angle ouswa Kreol, ouswa isi laba. Me paran, mon krwar, parey tou paran, zot anvi sa ki byen pour zot zanfan. Me isi, mon krwar, dimoun i krwar ki Kreol i pe blok sans marmay. Me mon krwar pa sa i vre, sa. Savedir enn parmi bann defi, se ki lo kote Cambridge osi, kot parey ou ti pe dir, napa kontrol. Wi, wi, absoliman. Wi, wi, nou napa kontrol sa ki pe arive Cambridge. E anmenmtan osi, nou bezwen aksepte ki Sesel i pti, si nou anvi konmsi donn nou bann zanfan en sans lo market enternasyonal, nou bezwen servi sa bann sistenm, e pa zis Sesel, partou Lafrik menm zafer. Savedir, sa i realite, nou pa kapab sanz sa realite. Pa vedir ki nou pa kapab servi Kreol pour siport marmay vreman ganny bon konpran ki pe arive. E ou get bann langaz Eropeen, parey mwan mon sorti Laswed, an Sweden, marmay i aprann Angle, selman zot fer zot leson an Swedwa, i pa en problenm. I pa en problenm ditou. Voilà. Zot pa anvi, ki zot pe propoze lo kote legzamen pour bann marmay? Parey mon dir, i ti a bon si nou ti dan en sitiasyon ki vreman nou ti annan legzamen lokal ki ganny aksepte partou dan lemonn, me mon krwar pa sa pa pou arive, akoz nou konnen ki mannyer i ete, ler ou anvi al liniversite, par egzanp, Langleter, zot pa pou aksepte en legzamen ki zis annan valer Sesel. Alors, i ti a bon si nou ti kapab annan legzamen, nou quality system lokal, me mon krwar pa sa pou arive, fransman. Nou bezwen aksepte ki Angle, Cambridge International, IGCSE, i pou la, i pou kontinyen la. Mon krwar pour Lafrik antye, menm zafer. Zot in dekouver en pti pe lo kote langaz Franse? Nou pa'n fer tro bokou resers lo Franse, apard nou kapab dir ki Franse, son rol dan sistenm isi, pour le moman, i plis konman en foreign language. Savedir, marmay, zot, well, zot aprann Franse, me normalman, dimoun pa servi li dan laklas pour parey matematik ou biolozi oubyen, bon, size koumsa. I la konmsi en foreign language. Rol sa bann dimoun ki ti la prezan dan sa aktivite la. E anmenmtan osi, nou ti donn en piblikasyon ki'n ganny fer par bann master's student lannen pase. E laplizyer par sa bann master's student, zot head teachers, diferan lekol primer. E zot pou vreman enportan ler nou konmans sa resers pour gete ki pe arive dan laklas, ki mannyer bann etidyan ek bann ansenyan i cope avek langaz. Sa bann dimoun pou vreman enportan pour nou, akoz i pou donn nou lakse lekol, nou pou interview tou dimoun konmsi pour nou ganny pli bon konpran ki pe arive lekol e ki bann difikilte bann ansenyan i rankontre. Sa resers la i date ki lannen li? Sa bann keksoz ki nou fek prezante ozordi, ki nou'n deza fer, i ti par en proze ki ti en tez ki ti ganny prezante sa lannen an Mars. E nou ti konmans sa bann resers 2017. Savedir dan 5 an pase koumsa ki nou fer diferan bann studies ki nou ti fer isi. Lo kote ledikasyon, Minister Ledikasyon, ki pou zot rol, zot? Well, zot rol, byensir, i vreman enportan, akoz ler nou pe get bann dokiman, parey bann policy ki annan ozordi, nou pou interview bann dimoun ki dan minister pour nou konnen ki zot rezon, ki lozik i annan, e ki mannyer nou kapab sanz keksoz pour fer li vin pli byen. E la, minister i zwe en rol primer, i vreman enportan, akoz zot ki deside ki kalite policy pou annan. Alors, nou pou travay ansanm avek minister. Plis bann resers in fer avek bann dimoun deor, akoz mwan mon kot mon war bann dimoun deor, pa'n fer avek bann dimoun parey kot Lenstiti Kreol? Lenstiti Kreol, nou ti pa'n travay tro bokou ek Lenstiti Kreol. Nou'n travay ek bann ansenyan dan lekol, bann head teachers, nou'n interview zot, me mwan mon krwar ki i plis en kestyon pedagogik ki en kestyon Kreol. Anfen, savedir nou'n travay avek Zisten, byensir, i pa deor, i Seselwa. Mwan, mon dimoun deor, selman mon annan bokou koneksyon ek Sesel. Mon grandi isi, mon lekol isi. Mon ti pas sa lekol, sa sistenm lekol, parey tou dimoun isi. Se Lazans pour Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, ki responsab pour zer loperasyon trwa diferan matyer ki ganny resikle isi. Sa i kann, boutey plastik, sa ki nou dir PET, e boutey an ver. Ansanm avek Departman Lanvironnman, sa lazans i tonm dakor lo en dat ki piblik pou kapab vann zot bann boutey an ver. Sekreter Prensipal Departman Lanvironnman, Dennis Matatiken, e Depite Sef Egzekitif LWMA, Raoul Manglou, in donn plis leksplikasyon lo sa size. Atraver diskisyon nou'n gannyen avek Departman Lanvironnman, dat pour reouvertir pour manm piblik kapab anmenn sa, prensipalman kann avek ver, glas, se lendi le 20 Mars 2023. Nou annan nou kat Redeem Center lo Mahé, sitye Saint Louis, lavil Victoria, apre kot Cheddi nou annan nou Providence Industrial Estate, apre nou annan Anse Royale. Lenformasyon pou ganny donnen atraver medya avek bann progranm sansibilizasyon ek ledikasyon. Apre nou annan nou enn lo Praslin ek enn lo La Digue. I enportan note osi ki bann, lefet ki annan, nou konstate, nou konnen osi ki annan bon pe akimilasyon parmi manm piblik. Alor mon demande ki bann manm piblik ki annan gran kantite, gran volim kann avek ver pou book en lapwentman. Sa i ava evite ki, konnen ou laba en zournen, ou perdi letan, ou pa fini. Alor pou nou kapab schedule ou byen. Ou'n dir ki ou asire i annan bokou akimilasyon, manm piblik pe ganny averti pou book en lapwentman. Dan en zournen, i kapab lakantite glas e kann ki manm piblik i vin avek pou bokou. So, kantite ki zot pe averti pou pran pandan en lazournen? Normalman, nou pou ekspekte sa gran kantite i vini. So, en dimoun ki vini avek en pti ponnyen, sa Redeem Center pou gete dan li menm, i pou evalye. Toudmenm, akoz nou dir book en lapwentman, sa Redeem Center li, dan son kapasite, ek son siperfisi, son mendev ki annan, li pou kapab donn ou en lapwentman ki fer ki ou pa perdi letan laba, ou pa, ou konnen. So, si arive en dimoun par zour oubyen de, i pou bezwen le ka. Selman ou konnen ler ou la ou pe ganny sa latansyon, ou pe ganny, ou konnen, bann la pe aksepte ou, pa pe perdi letan pe espere. So, komansman nou ekspekte sa, alor manm piblik osi petet, ler ou'n book, ou'n ganny lapwentman, si ou santi ki ou annan tro, ou annan bokou gran volim sa de matyer kann ek glas, petet ou al en pti pe pli tar si ou kapab store li kot ou. Alor, sa matter of ou etal ou peryod letan. Ti annan bann problenm ki ti beyond kontrol, nou kontrol. An prensip, parey nou pa kapab kontrol en shipping line, si pou pran, si pa pou pran. Me nou annan serten bann negosyasyon ki nou ganny sans fer. E sa in ede pou kapab fasilit nou, fasilit sirtou sa biznes pou eksporte. E menm parey mon pe dir, i annan bann problenm kekfwa lo son kote li, i pe rankontre an term lo, kekfwa lo kote freight. Nou lo kote minister ki nou pare fer, kekfwa through the Waste Trust Fund, nou pou gete kekfwa ki fason ki nou pou kapab asiste. Me selman nou ki nou pe esey fer, nou, mon krwar i en keksoz ki mwan menm mon pa konpran. Kekfwa si ou pou demann mwan akoz mon pa konpran. Ki mannyer letan en shipping line i fer vin en prodwi dan PET bottle, letan i plen, i pran, ki letan i vid, i pa le pran. So, sa i en kestyon, mon pa konnen si zot pe get li an term kekfwa rezon de sa rezolisyon ki'n arive konmkwa pou dir plastic pollution, ou konnen tou dimoun wants to look green nowadays. Me selman lo kote nou, minister ki nou pe fer, nou deza an kozri avek sa, mon kapab dir sa biznes, an term son leksportasyon. E nou osi pe ede, parey dan bann sitiasyon, nou pe ede pou fasilite. Avan parey letan en dimoun i annan en problenm, byen rar i pou vin devan pou dir ou i annan en problenm. Be la letan parey i pe dir ou i annan en problenm, mon krwar i nou devwar osi, vi ki nou deza annan en scheme ki nou'n sey met an plas pour lanvironnman, mon krwar i nou devwar osi pour nou ede gete ki mannyer nou pou kapab fasilit li. Kekfwa pour nou kapab asire ki sa bann prodwi i ganny eksporte. E mon krwar osi kekfwa i ava en bon letan osi pour nou mazinen, akoz nou konn la, nou pa konn demen. I arive demen, an konparezon, sa problenm i kapab vin en problenm en pti pe pli mazer. Mon krwar osi konman en pei osi nou pou bezwen deside kekfwa whether or not we should be considering PET. Me selman sa i en keksoz ki bezwen ganny fer an diskisyon, e mon konnen i annan serten pei aktyelman they want to ban PET. Ou konnen, so, i pran keksoz ki pou pran bokou letan, e bokou dimoun pe opt pour bann prodwi parey glas ki en pti pe pli fasil pour recycle. Me selman lo kote minister, nou ki nou pe sey fer, nou pe sey, konmsi nou pou ede pour nou kontinyen fasilit sa prosedir ki nou'n konmanse. E menm reget directly avek bann, mon kapab dir, bann shipping line, akoz letan i annan sa problenm ki nou ta pou fer, nou bezwen sey kontakte, akoz parey i annan isi, ou annan bann lazans, lazans i dir ou koumsa, OK, this is the decision. Me selman osi nou bezwen sey pran kontak through main office osi pour nou kapab vwar ki fason nou kapab ganny solisyon. Me mon krwar i bon note osi tou ki i, parfwa osi ki problenm ou annan, ou napa zis problenm kekfwa lo kote bato. E i annan serten pei osi konmela pa pe pran. So, mon krwar sa osi i vin en issue. So, nou ki nou bezwen sey fer, se kontinyen sey rod en solisyon pour problenm e vwar en, mon kapab dir, en way forward lo la. Zot ti pe ganny problenm selman pour export PET? Yes. Plizoumwen akoz ki arive, letan nou pran PET, parey letan ou get prosedir, letan PET in ganny anmase, ki ganny fer, ganny shred. E sa mon krwar i tant pour ede redwir kantite volim. Akoz si ou pou pran de trwa boutey pour met dan en sak, ou pou war groser pou vini. Me letan ou pou shred li, i pran en pti pe, i pou vin mwens, ki vedir parey letan kantite ki ou kapab mete dan en container i pou vin en pe pli bokou. Me problenm ki arive se ki, parey mon pe dir, i annan bato, zot in fer deklarasyon, zot in dir pour dir nou pa pe pran. E sa, zot in fer sa bann, mon kapab dir sa bann deklarasyon enternasyonal. E i annan kekfwa pour dir ou koumsa, be non, akoz ou bezwen gete, be si parey mete parey bann pti pei parey Sesel, ki mannyer nou pou ekspekte sa bann prodwi kapab ariv dan bann landrwa kot i annan pour fer recycling? Si nou ti annan en, mon kapab dir, en lendistri, ouswa nou ti annan en fason pour nou kapab fer sa bann recycling isi, then that will have helped. But maybe this can be a way forward. Nou, konmsi we have to, nou bezwen mazin en pti pe pli gran. Si nou annan en prodwi pe antre, nou konnen pour dir nou pa pe kapab eksporte, what do we have to do with it locally? So mon krwar sa i parmi bann diskisyon, mon krwar osi en loportinite osi parey pour bann biznes pour gete come up with solisyon. E i annan en ta prodwi ki dimoun i fer, akoz si i pe ganny recycle deor, i pe ganny anmennen deor, i pe ganny recycle, then it means it can be used for something. E mon krwar sa i en loportinite, akoz menm parey en letan dimoun i get salte, they just see salte as salte. So pa pe konsider salte pour dir i annan en valer, en resours. Ou konpran? So mon krwar sa i en loportinite osi kekfwa pour sekter prive vini, kekfwa mazinen, e si i annan en loportinite, then mon krwar i ava ede. Me selman apre osi parey lo en kote, kekfwa ki bon note, konman en biznes osi, ou bezwen mazin ou kou loperasyon, ou annan dimoun, ou annan transportasyon, ou annan ou kou fuel, ou annan tou sa kou, e ni dimoun ki pe fer en biznes, they will want to send it to en lokasyon kot kekfwa ou kapab ganny en profi, rather kot ou pou perdi. Ou konpran? E tou sa la osi i vin bann fakter osi, kekfwa an term destinasyon, lokasyon kot ou kapab anvoye. Ou pe dir sa i rezon prensipal akoz zot in ferm boner an Novanm? Rezon akoz nou'n ferm boner ki ti arive depi, mon kapab dir, dan bann mwan Zilyet, Out koumsa. Akoz i annan, parey mon pe dir, ti deza annan bann shipping line ki ti'n konmans vini pour fer deklarasyon. Se sa recycler letan li ti pe pran PET, ki arive, i ti pe shred, shred, shred. Prezan ti annan akimilasyon. Prezan son landrwa in fini plen. I pa kapab eksporte. Ki nou bezwen fer? Akoz si kontinyen recycle, bann redeem center kontinyen pran, pou napa landrwa pour mete. So an prensip ki nou bezwen fer, nou bezwen pran en desizyon pour dir, OK, annou ferm boner. E letan nou tant pour fermen, akoz nou ferm touletrwa, ou demann mwan kekfwa akoz mon pa'n ferm PET, akoz mon ferm zis PET, mon pa'n ferm kann avek glas. Rezon se ki si ou annan PET, ou deza annan en landrwa, i pe pran tou lespas, then i pou kree en pe difikilte. E parey Msye Mangou in mansyonnen, parey la vi ki nou pe ouver, nou'n ganny sans loportinite pour nou kapab sey clear out sa bann kann, bann backlog ki annan, pour nou kapab kree sa lespas. E an prensip ki nou pe sey fer, nou pe sey negosye osi pour nou kapab sey clear out sa bann PET ki by the time letan nou pou ouver, konmsi sa bann redeem centers i pli kapab pran akoz zot pran lespas. E letan parey ou konnen dimoun i vin avek bann, mon kapab dir bann gro sling avek PET, i pran bokou lespas. So an prensip se nou bezwen clear lespas pour dimoun kapab vini. E mon krwar parey Msye Mangou osi in mansyonnen, i enportan pour dimoun met lapwentman akoz, mon a zis donn en konparezon, fer konmsi mwan mon annan 50 000, en konparezon, mon annan 50 000, ou annan 50 000, li annan 50 000, senk nou annan 50 000, nou tou nou pou vin menm letan. I prezan i pou kree en konfizyon. Ki nou pe sey rode, nou pe sey rod en fason, ki fason pour nou kapab donn, ki sa bann redeem center kapab donn en pli bon servis, e konmsi konsantrasyon i la, mon fini avek ou, lot, mon pran lot. E mon krwar i pou marse akoz dan lepase osi, parey letan mon rapel, letan ti annan, letan nou ti ouver pour glass bottle, mon konnen pour dir en bon pe dimoun ti anmas en ta boutey. Konmsi it was a way ki nou ti kapab basically clear out. E la, ziska konmela, ou pa ganny problenm apre. Me similarly, nou pou fer sa legzersis pour en pe letan, apre nou a revwar, e once ki bann gran lakantite backlog i ganny retire, then i a kapab vin whoever wants, they can, zot kapab fer li. Dimoun, i annan menm dimoun parey in apros mwan, i dir mwan zot pe ganny problenm ek lasante. E parey mwan osi, mon pe sey asir zot pour dir, lo kote minister, wi, nou pe vwar en solisyon an term ki fason pour nou kapab, I mean, ede avek sa sitiasyon. E i en keksoz nou pe fer. E menm mon krwar osi konteks parmi legzersis osi ki nou konman minister nou sipoze sey fer osi, kekfwa pour ede. Mon konnen pour dir la, kekfwa i annan PET, PET konmsi ki pe ganny shred, i servi bokou kouran, bokou elektrisite and so forth. Kekfwa nou kapab get bann opsyon osi parey si i annan bann lakonpannyen deor, dan plas ou pran ou shred ki pe kout ou en ta lenerzi, ou kapab fer bann blok. Ou pran, ou mete, ou pakte, i vin pli vit, konmsi ki i fer sa prosedir vin en pe pli vit. Me selman tou, at the end of the day, will depan lo kou. Akoz parey mon pe dir, kekfwa lakantite ki ou pe pran i pou mwens ki parey letan ou ti pe fer pour shredded, ki pran en pe plis volim. Apre osi ou bezwen pran konsiderasyon, sorry, lo kote freight, ki letan ou gete pour dir balanse an term ou aktivite ki ou pe fer. I enportan pour manm piblik konpran ki dan nou striktir ki'n ganny met an plas depi ler prosedir in ganny fer pour annan en outlet pour anmas sa bann matyer, bann resours. I enportan ki zot konpran ki se bann release centres ki ganny sa responsabilite pour fer sa travay. Akoz par deryer tou sa ki, par egzanp, sa bann release centre, sa ki ou war dan ou lizye, i sa loperasyon. Me selman par deryer, i annan tou en keksoz finansyel ki vin par deryer li, i annan en kontra sa bann dimoun in sinyen, e alor i enportan, e avek sa i annan bann incentives ki gouvernman i donnen. E avek sa nou annan bann zofisyel WMA ki bezwen prezan pour konte, pour verifye, pour double check, e afen ki alafen di zour, ler nou fer peyman, keksoz i an ord. Bann sif i an ord, et cetera, ki ekivalen ek en serten sonm larzan, baze lo sa scheme ki'n etabli. Alor, i enportan ki manm piblik i konpran sa byen. Zot bezwen anmenn kot release centres e pa kot bann recyclers. Recyclers napa drwa resevwar sa trwa group salte ki nou pe koze. Nou osi konpran e nou osi konnen ki i annan bann dimoun dan milye, bann middlemen, ki pe fer sa tranzaksyon. I ok, nou napa obzeksyon lo la, akoz evantyelman menm sa bann middlemen i ale anmenn sa kot release centre. So zot, zot zis en staz dan milye ki petet sa release centre i lwen avek mwan, mon pa pou al fatig mwan pour mon al anmenn sa a distans, mon napa sa gran kantite volim osi, mon fer dimoun vin serse kot mwan, e sa middleman li, i negosye son pri ek sa dimoun. STC pe organiz plizyer aktivite pour mark 15yenm laniverser sa lorganizasyon, parmi donn disan i enn. Responsab stok disan dan Minister Lasante, Justina Olanda, i dir ki bann zes parey ki bann lorganizasyon i fer, i ede pour gard stok disan stab. Madanm Olanda i oule ankouraz bann lakonpannyen pour kontinyen organiz donasyon disan pandan lannen antye. An se moman, nou kapab dir ki stok disan i healthy. Akoz depi Fevriye, ler nou bann blood drive in pick up, ziska la Mars, nou'n ganny en bon response. So an se moman, nou stok disan i healthy. Ou kapab dir ki stok disan i healthy akoz sa bann blood drives, eski sa i... Wi, definitivman. Akoz ki nou'n remarke, bann blood drive in anmenn plis blood donor ki nou attendance, bann dimoun ki vin dan unit. So bann lorganizasyon, diferan lorganizasyon depi Fevriye in konmans fer diferan blood drive. So sa in vreman ede. Dan lepase, nou'n war ki i annan normalman en pe mankman disan. Eski ou kapab koz en pe lo sa e petet dir nou ki blood group zot normally missing most? An se moman, tou blood group nou healthy. Selman parey ou'n dir, wi, dan lepase, i annan bann serten blood group ki'n mankman, parey toultan mon dir, swa bann O pozitiv, swa bann A pozitiv. Selman sa i dan lepase, an se moman nou annan. Sirtou O, an se moman nou annan O. Eski ou krwar ki an deor i annan ase ledikasyon pour manm piblik konpran akoz i enportan pour zot vin donn disan? Mon mazinen i annan ase an zeneral, selman kekfwa pour targete. Kekfwa nou kapab plis fer bann ledikasyon targete, parey pour bann zenn, pour bann lezot kategori dimoun, bann keksoz koumsa. Dimoun i kapab donn disan ler zot in pik tattoo oubyen en piercing? Wi, akoz pour donn disan i annan en kriter. Akoz ki nou le, nou le an premyerman, sa dimoun ki pe vin donn disan i an bonn sante. Sa i en konponan. Apre nou le son dezyenm konponan, sa disan pa pou fer ditor sa bann dimoun ki pe al resevwar. So sanmenm sa ki i annan bann diferan mekanizm, bann kestyon ki ganny demande. I targete pour sa dimoun ki pe donn disan pour fer sir ki an bonn sante. Apre i targete pour sa dimoun ki pe al resevwar sa disan pour li, pour nou pa met son lasante pli an danze avek sa disan. Sa donasyon STC i form par sa bann blood drive ki bann lorganizasyon i organize. Ozordi STC ti son zour ki in ganny mete. E i annan lezot lorganizasyon, par egzanp, Sanmdi pase ti annan sa enn Lemeria. E bann semenn ki pe vini, i annan bann lezot lorganizasyon ki pou vini ankor. Mwan, mon lapel pour manm piblik ki toultan se ki vini, vin donnen avan. Parey la, stok i healthy, any eventuality ki pou annan, nou pou annan disan pour vini akoz nou stok i oke. So, pour manm piblik, parey mon dir, vini avan dezas i arive, nou stoke, nou met la, e mannyer ler dezas i arive, disan in pare zis pour donnen. Petet dimoun i pa konpran akoz i neseser pour annan sa stok. Si ou kapab dir konbyen, like, sak disan zot bezwen servi pour en pasyan? Non, dimoun i bezwen konpran akoz i annan sa stok, parey mon'n dir dan lepase, i akoz i annan tout en preparasyon pour sa letan ki sa dimoun i antre dan blood bank, i vini donn sa disan, ziska ler sa disan i kapab ganny stoke dan labank, i annan tout en preparasyon. Bezwen screen sa disan pour gete si napa okenn lenfeksyon ki sa disan pe anmennen. Ankor pour safety sa pasyan, so tou sa bann letap i pran letan. So by the time, akoz nou toultan mon'n dir pour dir i pran plis ki 5 erdtan, over 5 hours pour ganny disan pare pour donnen. So, sa menm sa rezon ki nou stress, vini, nou prepare, nou met la. Akoz disan, ler nou'n prepare, parey i annan konponan ki al 35 zour, i annan konponan ki al 42 zour, i annan konponan ki al 1 an, i annan konponan ki al 5 zour. So, i toultan la pare, a nenport ki lenstan. Lizour, aswar, i ganny pare. E se la ki nou termin News Extra pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Gard en lot randevou semenn prosenn.